Lapousier ki al lor so papa, li kont kom enn aq, enn uquq, enn ki dezobeir. Sa ti aksion la. Mazinn aster de nos jours ki kantite zanfan li azir vizavi enn paran dan koze fizikman, li pe menas li, ki Allah protez nou tou. E nou ena de hadith avek nou pou azordi, inshallah. Hadith kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li fer mansion bann ki dezobeir paran. Bann ki dezobeir paran, pran gard, pran prekosion. Koumans peye depi lor later. Kan ou trouv ou pa pe arive dan lavi, ou vire tourne, ou pe rod travay, ou pa pe gagne. Ou pe gagn problem avek kamarad dan travay, ou gagn problem avek madam dan lakaz. Kot ou ale, ou pe, kouma dir, enn dimoun mizerab. Parmi koz ki fer ou vinn dan sa sitiasion la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, hadith ki trouv dan Tirmidhi ek lezot, "Babani muajjilani uqubatuhuma fid dunya." De laport ki presipite pou gagn pinision lor dunya, al-baghyu wal-uquq. Al-baghyu, se kwa? Se fer zouloum. Mo vinn masjid, mo kone vwazin la, li pou sorti, li pou ale, mo bord mo loto devan so laport, mo fer li ditor. Bay ki vinn boner, li vinn asiz dan premie saf, ou pa kone kot ou sorti, ou gagn toultan an retar, ou fonse, ou pou vinn dan premie saf, bay la gagn difikilte pou diboute, li bizin kwins so lame koumsa. Ou pe donn li difikilte. Mem li dan masjid. Ou pe met ou savat, ou vinn dernie ler, ou pous savat kote drwat enn kote, ou pous savat kote gos enn kote, ou BMW ou. Ou bizin rant dan parking san okenn difikilte, ou met ou savat la. Me difikilte, bay la bizin rod so savat enn kout la. Donk, tousala apel zouloum. Kan ou fer zouloum lor later, vizavi mama, papa, kamarad, bourzwa, ninport kisannla, vizavi kisannla, ou koumans peye so konsekans lor dunya. Deziem, uquq, se dezobeisans enn paran. Ou pa pe kapav memorize antan ki enn etidian dan lexame oubien pou lexame, abe ou pe tro dezobeir ou paran. Kom pinision. Ou pa pe reisi dan dunya pou gagn plas travay, dezobeisans paran. Ale, al dimann pardon avek paran. So lefe, gravite nefast kan dezobeir paran, vreman li enorm. Ki mem ou panse ki ou'nn zis mal koz avek enn dimoun, mazinn bien Abu Huraira, dan so, li'nn panse li so lavwa pli for ki so mama, ki li ti fer? Yer nou'nn explike. Li fer istighfar, dimann dwa. Answit, li aste de esklav, li donn lesklav la so liberte, zis par so lavwa, li pli for ki so paran. Aster mazinn enn paran oubien enn zanfan ki mal azir dan koze, mal azir dan piblik vizavi so paran. Donk sa li tre grav, ser frer e ser, ki apartir depi lor dunya, zanfan la oubien dimoun la, li koumans pey konsekans so aksion ki li finn fer pou de soz. Enn, konsernan zouloum ki li fer vizavi so prosin, ek deziem, konsernan dezobeisans so paran lor dunya. Parmi bann ahadith ki montre bienfe de lobeisans enn paran, enn hadith Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer kone, "من أراد أن يبسط في رزقه أو ينشأ في عمره." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir dan signifikasion hadith, selwi ki li oule ki so lavi, li gagn barakat dan so rizq e ki so lavi prolonze, vinn pli long, "فليصل رحمه." Ki li gard relasion. Premie relasion ki ou bizin garde, li koumans apartir ou mama, ou papa. Li pa enn nouvel ki aster premie fwa ou pe tande, ser frer e ser, ou temwagn li, ou deza pe tande. Komie parmi bann zenn, apre ki zot marye, zot inn gagn zot partner, zot al enn kote, zot oubliye zot mama, zot papa? Li sagrinan sa. Mama, papa la, li vinn, bizin dir, spare, stepne. Kan zwer blese dan dernie 15 minit, lerla met li. Lerla pou al get li, pou al rann vizit. Kot la, mama, papa la, li ena drwa full plis ki lor so madam. Bazan lor ayat Koran, bazan lor hadith. Donk, pa tom dan sa kategori la. Mazinn bien, enn mama, enn papa, li ena enn plas tre inportan dan din Islam, ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala, toutswit apre so ladorasion, ki li'nn dir, "Wa bil walidayni ihsana." Azir bien avek mama, papa. Donk, pa tom dan kategori ki kan ou'nn marye, ou gagn ou lindepandans, ou'nn ale enn sel ale. Non, kone ou ena enn paran. Kone ou ena enn paran, al get li, rann li enn vizit, aste enn kado, de tan a ot ou donn li. La Eid pe vini, aste kado ou donn li. Donk, sakenn ena so plas dan Lislam. Sa insi ki pa ve dir ou bizin negliz ou lafami, ou madam, ou zanfan, ou konsantre zis lor paran. Non, ou bizin enn balans. Ou bizin enn balans dan ou lavi, me kone ki ou paran osi ena enn drwa. Parmi bann aqwal, parmi bann parol de bann salaf, de bann pie dan lepase, enn de bann parol, zis pou nou reflesi lor sa bann parol la, ser frer e ser, Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, "La a'lamu amalan aqraba ila Allahi azza wa jal min birril walida." Li dir, pena okenn aksion ki pli pros, ki pli rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, min birril walida, exsepte lobeisans, azir bien avek mama, papa. Azir bien avek mama, papa, pli bon ki lektir Koran. Azir bien avek mama, papa, pli bon ki nawafil ki ou pe fer. Pli bon ki jihad, mashallah. Vwala. Al konpran dan ou lavi, komie bann ane ou ena, komie lobeisans ou mama ou papa ou'nn fer. Si li ankor vivan, presipite, al get li toutswit. Anbras li enn dou lor so fron. Rekonet faver ki Allah inn fer lor ou. Gagn jannat kouma li ankor la mem. Hasan al-Basri, li dir, "Mal birrul walidain?" Ki ete sa, azir bien avek mama, papa? Qala, li reponn, li dir, "An tubdhala lahuma ma malakta." Li dir, lobeisans mama, papa, se to depans saki to ena lor zot. To depans saki to ena lor zot. Wa an tuti'ahuma fima amaraka bihi. E ki to obeir tou saki zot dir twa. Exsepte, li kontign, illa an takuna ma'siya. Exsepte si inn dir twa enn dezobeisans la, to sorti andeor. Pa pli tar ki kelke zour de sela, mo gagn enn kestion. Enn paran, li anpes so zanfan gard roza parski zanfan la, li etidian. Exsepte li otoriz li pou gard roza dan wikenn, samdi e dimans. Me ki kalite paran sa? E pa fini, kan roza fini, lerla li pou ranplas li, zis dan samdi, dimans. Me roza pa kan twa to anvi ki garde. Allah Taala finn met sa enn obligasion. Donk, paran, pran prekosion. Pa les ou zanfan gagn sa kalite lantrennman la. Li pou grav. Parski li osi, kan demin li pou vinn paran, li pou rod inkilke sa kiksoz ki li'nn gagne kom rol model avek so paran vizavi so zanfan li osi. Parmi bann lezot ankor, enn ki apel At-Taysala bin Miyas, li dir, qala li Ibn Umar, Ibn Umar dir li, "Atufraqa an-nar wa tuhibbu an tadkhula al-jannah?" Eski to anvi epargne depi lanfer e to anvi rant dan paradi? Qalat, aw qultu, "I wallah, biensir, par Allah." "Ahayyun walidak?" Li dir avek li, "Eski to mama, papa, li ankor vivan?" Qultu, li dir, "Wi, mo ena mo mama." Li dir, "Fa wallahi, law alanta laha al-kalam," li dir, "Mo fer serman lor nom Allah, si to koz parol dou avek li, to adres li dan enn bon fason, dan enn meyer fason, wa at'amtaha at-ta'am, e to nouri li, to donn li a manze, to fer li manze, la tadkhulna al-jannata ma ijtanabatil kaba'ir." To pou rant dan paradi, e osi lontan ki to elwagne, to pa fer bann gro pese. De kiksoz ki li donn konsey. Enn, Koz dan meyer fason vizavi enn paran. Adres li dan meyer parol, parski kan nou get zenes zordi zour, drol sa. Kan li adres, li pe rod bat lakol avek enn tifi ki dan Lislam pena. Sa kalite praise ki li fer la, ziska ki li pouri. Ki vedir pouri? Li koumanse la. E gate, seri, koko, pouri. Pouri. Me kan ou dir ou mama, ou enn meyer mama. Mama, to kouma enn larenn. Kan? Lor mesaz, oubien lor so lame, li pe reye, lor Facebook, partou li mete. Li konn bat lakol avek tifi. Pou bat lakol, pou so mama so leker kontan, sannla pena dan so diksioner. Ki Allah subhanahu wa ta'ala met sa lamour la, met sa volonte la, met sa dezir la, fer nou konpran vreman ki vedir birrul walidain, azir bien avek mama, papa, dan tou sort form. Ki li swa rann servis, ki li swa koze, ki li swa fizik, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann, mem si nou isi nou ena zanfan, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou vinn parmi bann meyer zanfan ki toultan finn res dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala e toultan finn azir bien avek Allah, avek mama, papa. Nou terminn lor sa parol la. Aboul Hassan, nou ti imazinn li, nou ti dir li lafwa pase, li, dan li pe plore, so papa finn mor, li dir, bannla poz kestion, "Be kifer to pe plore koumsa?" Li dir bannla, "Lakoz mo ti ena de laport, mo ti ena de laport ki pou amenn mwa ver paradi, enn ladan inn ferme. Enn ladan inn ferme, se so papa inn mor. Mo ena enn sel laport, enn mwayin ki pou amenn mwa dan paradi, se mo mama ankor vivan." Dernie parol ki enn parmi bann houkama, bann saz, zot dir, kan to trouv larm koule depi dan to mama so lizie, kone to'nn kas so leker. Kone to'nn dezobeir li. Mazinn enn tigit, dan ou zenn, ki kantite fwa ou mama so larm finn koule, e al dimann li pardon toutswit. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lokazion pou fer tawba avan ki nou mor. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ekrir nou parmi bann ki finn gagn Laylatul Qadr, nou ena ankor nonper ki pe vini. Ki Allah subhanahu wa ta'ala ekrir nou parmi bann ki finn gagn pardon dan lemwa de Ramadan, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou e nou paran e nou zwenn an konpagni Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan so paradi, insha Allah, san kontrandi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.